kahve içeriz demiştik ya. Bak kahveler ayağına geldi. Teşekkür ederim. Ama benim şimdi işim var. Ancak dersten sonra görüşebiliriz. Tamam ama benim aklıma bir şey takıldı. Ne gibi? Ya Allah aşkına böyle model mi olur ya? Adamın vücut proporsiyonu bozuk. Oran desen oran yok. Böyle model olmaz. Ya daha dur. Buruna bak. Yani o burnun üstüne ben tırmanır bayrak dikerim. Davraz gibi. Kulaklar desen zaten yelkenden hallice. Eğirdir'den şöyle sağlam bir rüzgar olsa bordo olmadan sörf yapar. Yalnız buradan kalkma ihtimalim olsa gösteririm sana. Sörfü de bayrağı da. Yani. Hadi lütfen gider misin? Hadi artık. Arkadaşım bırak da işimizi yapalım. Ne kafa şişirdin ya? Tamam bir saniye sakin ol. Sakin. Kardeş sen buradan kaç para alıyorsun? Saatlik 200 lira. Bekle. Al sen şu 400'ü al, kaybol. Anlaştık. Güzel. Arkadaşım kıpırdamasana. Bir de para mı verdi o? Ne yapıyorsun? Hasta mısın arkadaşım? Kalksana oradan. Ben sadece hanımefendinin ilgisini çekmeye çalışıyorum. Rezil ettin atölyeyi. Şikayet edeceğim. Hoca nerede ya? Ne yapıyor bu adam? Ben anlamıyorum ya. Ya benim neyim eksik? Beni çizin. Ne oluyor ya? Hadi. Nereye? Kusura bakmayın. Hadi al şunu. Kusura bakmayın lütfen. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kahvelerimiz kaldı. Gitti. Hala kahve diyorsun. O zaman başka bir yerde içiyoruz kahveyi beraber. İyi tamam. Evet. Teşekkürler. Biraz abartmamış mıyız? Yeriz canım, ne olacak? Evet. Çiziyor muyuz portremi? Cübbemi getirdim, arabada duruyor. Yani şimdi siz bütün her şeyi İstanbul'da bırakıp buraya mı yerleşeceksiniz? Evet. Gonca burada, Zeynep burada. Zeynep arkadaşım, aman. Tahir amca burada. Onlar benim ailem gibidir. Yani İstanbul'da kalmam için bir sebebim yok açıkçası. Yani o kadar yakınsın. Evet. Çocukluğumuzdan beri biz beraber büyüdük. Gonca. Yani Gonca Hanım'ın buraya gelmesi ailemiz için hiç iyi olmadı. Abimle annemin, babamın, dedemin herkesle arası açıldı. Ece abla için de çok kötü oldu. Yani aslında Gonca'yı tanısanız seversiniz. Çok iyidir. Peki abinizle aranız nasıl? Ya ben abimi çok severim. Abimle aram çok iyiydi. Ama bu Gonca meselesi yüzünden onunla da biraz limonluyuz. Yani sen de istemiyorsun sevgili olmalarını. Yok, hayır öyle demek istemedim. Hani ailen de istemiyor ya. Yanlış anlama lütfen. Ya ben Ece ablayla çok yakıştırıyorum abimi. Yani keşke evlenseler. Yani bence çok yakışıyorlar birbirlerine. Bence de çok yakışıyorlar. Bak, Toprak'la Gonca'nın arasındaki yakınlaşmanın ben çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Gonca'nın aklı kooperatifte, yapacağı projelerde. Bu tarz şeyleri ayıracak çok vakti olmayacak bence. Neyse, şövalye burada, Arda burada, manzara burada. Bence biz bu portre işini yaparız. Şu kahvemizi içelim bakarız. Tamam, anlaştık.